AMA official channel atangin sibai ve kule subscribe button kha min lo theng hil sak lo ula tin like te comment te in laka kan be se ri ti kha min lo riat sak don ya pasal tha sang kunga bung sumni le pariat na ziak tu arti hauzel achiar tu ediala pa punte tlaila ma chuan sang kunga pate te ho lo lam kalpo an lo thleng ve der to a an fanau panglam te po an tual chai an lo kho khom mek boka an rilai lai hlom mai an la chang cheve boka au palam tha an chorti ti to a chuti lai ro chuan anau panglam te chu se phung lai rol te an la ni ve nok hlom mai apate chuan e khai tai te in lo zira ni mo in chawem aron te ngal thoi thoya sang kunga ero chuan chawla lo ve a tlangwal kan ni lom le ti in alo nui var var thunga wana le de nga te chu ron chi bai ve in ain mel thiak tin ngal zung zung lama apate thom li ra chuan eng ti tur berin mo in lo kala a han ti chuan sang kunga chuan eng ti don san lo ve kan kar la ema in tlo ar sabok nen karon tlo chak deu cheu mole a han ti chuan apate chuan awa han ro mom ve keini la han che chuak thei chi zia zang la kan ni box si lo kan ron tlo thei hap lo mai box si cheu nen ati lai mek chuan nu ber chuan zan ria bar tur chuan abot se hal mul mala sang kunga te sakhi sare phon kha alo chu malo nia an be sei lo takin sa an me puya an phul loi hlom mai an no pangber sha thanga chu tirin chhon loi te na chuan awatlan ngal thoya ani po chuan basil thoin sang kunga te an local thu po alo se thoi to a zanri an bar fel or thut mon po an nei man lo tia chuan chhon loi po chu aron thleng ve chop chil ngal maya ri loi chung chuan anan chi bai kol boka e khai sang kunga ze chong kan khuwa I ming akhat ne le ni o ron pe mai tu ti in ani hu khwa wana le de ngate po chuan an lo be ve reng boka anin nel ngal thoi mai ti ro hei zolbuk loi hun don to e I chuak phei ve tong khai ati ta kha chuan anin ji chuak taloma zolbuk an loi chuan tlangwal po an lo tam to hle mai an walo pa po chuan sang kunga zong alo la hai hau lova ma se thian te chu an buan angai ti riau thunga chuta walo pa chu lo ding chuakin ole hei khwal kan nei le lau maya chu wang chuan khwal bon po kan nei le tura ngai la sang kunga ero mi khwal chan po kan chan meu love am ero chu a thian te chu kan buanang chu a han ti chuan an thom po chu thakher mai ti chuan nula run sang kai tur chuan an chuak ta dia dia loma sang kunga te thian ho po chu chhon loi hovin lung nemi te in lampan chuan anin chhir chuak vele te poka chhon loi poin lung nemin sang kunga ngai zia te mual pho hial po a poisa vak lo hial mai ti te po chu a re chiang khle mai ni chhon loi chuan loi lu a han dil chuan lung nemi gai mai chuan lo chhon thoin in chunga chuan anin zuilu ta tham thama chhon loi chu ama chawa lo leng thin kha midangin an ron zulu tlat mai chu alo en chiang le a anunga chuan ala thiat ngai melo mi khwalin an ron zuilu ta abi zui wang wanga chuta ala luma en le don che chuan pakhat alo lut le che chu a han mit sirela sang kunga deltet ni tlatin a hria a han bi non le chu a tho chuak lo chau chu ni e sang kunga nge ani oi han pom chuk chuk awan chak tak em ma se in leng la chu chhuat dapin an tlar tor mai box si a mel po adang lam hial to veang a ngai tuana te chu a han thing hara e khai sang kunga te hon rengin kha in lo jin mai mai mi a han ti chuan
sang kunga chuan patlang lama thut mun rem mek chung chuan ani deuh ber hi mo man dewa karon zin khan kapu te silai ka huwa karon da pa ani ber mai a han ti chuan in leng dang te po chuan an lo chhon ve nak lomba sang kunga chak zia te pasal that tur zia te ka an the chiang le a chu wang chuan mi pa ngai deuh chin chuan an be chelo hlom viau reng ani lung ne me chuan amit mai po at thlo thlangun kher mai ma se thim tham jinga thu chu azuk bi fu viau san lem lo ma se amit mai po chuan sang kunga thei ngil lo zia chu hril chiang le ani denga le wana po chuan an nula rim chu mel than ti viau maya ango po heu mai ani ti eng emo an vor nu chuan leng hor khunin ron nang chingin bo arzai tin thiam aron zai le tak mek chuan wal rol te po sen thung ang main kal masak anin chu sap ani ber mai ome ma se sang kunga te chu chua masak chu tu ha chuan an tang ve lem leilowa an chua thol deuh nu chuan sang kung eng tikit nge in lo thlen tin aron bele thuaya sang kunga po in chonu her khan kan ron thleng ve chiani a han ti chuan oi iwa han ngai om ve iron zin le haru to kati in anui sen mai chu tianga mel thale ngai om chu denga le wana chuan an lam ngai hau lo kham lo tak chuan anin then ve le taria zolbuk an loi le meu chuan tlangwal po an lo kim viau to a apur fu zol deuh tlem te bak chu an kim vek to mai chuta an walu pa chu ron ding chuakin ole tuna kan tran ngal mayang kan khwal wal te ka tungai lo chuak ang o chuti rol chuan kan tlangwal am po lo chuak ngal sela han ti chuan pam chung kho tlangwal do khu ma chu ron chuakin ani hi tlangwal je zoi tak mi poi soi ngai lo le tlangwal fela an soi po ania tlangwal fel an soi pianga soi mai ngai hau lo chu aron pen chuak te miala tual wal ho po chuan mak an ti ru hle hloma tlangwal ho in buan fiam ni po hian atel ve ngai hau lova chuwang chuan hetiang khwal bon tur phei chuan an ring hau lova ni ti chuan denga po lo chuak ve bokin an hanin kwa tha walu pa chuan in thian that nan man tur ani tuma in huat lo tur ole in ring ru le a han tia chuta ring fiak thak mai hian tuna tran ro le a han ti chuan an tang dun tak maya anin tiat tok boka an tha po ain lom tok le mai in buan po an thiam dun kher maya palian an ni hau lo nain an aya palian point an ne hlom hau lawang le an rin lo ang takin do khu ma chu alo thiam hle maya tu ma chu anin phoi thei hau lo mai an ha chu an thlan po adir zoi thei hial mai ni an mani to ka an ban puam tele an nung jang te chu abol thuk maya an pier fot to mai tran an hanal lia chuta tlangwal rual an lo ho dur tur mai bok ne thei top an han chuale nu chuan do khuma chuan khup thlengvel chuan a han choi kanga thoma thaham ngei mai chutiang mi ni tura an lo ngai hau lo chu an rin ang an hlek lo mai alo nia achak dan le athiam dan chu khotwal mi te ngai po chuan an lo selovin an lo zuam sol le tur hi alo ni reng mai an han chol le ta chuta a tho ni na an han tran le ta atir phatang chuan an tang dun phat le ta mai ma se moi lo le in tinat pal tum zong chuan atu ve ma chu an che du hau lova chutiang anga anin be fe nu chuan denga chuan a han choi kang ve le det thunga thom chu pui hem hle mai a kange ti in an au hluat to mai anin dor tok em wang chuan walu pa po chuan ole du to kang khai in tha po in lom tok le mai in sak du na ti in aron ti top ta ole zanen tan chuan kan du tok ri don ani bidang chu zandanga kan la in bon le don ya kan meng re tuk palange an ti chuan mut na chu an siam ta sang hloma atu ka chuan sang kunga te thian ho chu chhon loi chuan ram chho puya aron soma denga bon pui pan do khuma po chu aron tel ve boka denga nen chuan anin ko thuak mai
anin ngai na hle a thian anin charder mai an rilru po ain po ngal viawa chu tiang taka rilru in mil chu he tiang hla hian an lo om reng chu lo ni sang kunga chuan apu chu a han rona apu po chuan in pe thu ni mai lom tun lai chu hei bu tu zo online ya na em po kan nei lem lo hi mo khoilam ram nge in han be sei de wat in chhon loi chu han bela ani ero chuan ka hre chi lem nang thian pa do khuma hian a hre jok mang ani ram wa chal dewa han ti chuan do khuma chuan khai ke ni ang te ram wa chal kan ni te chuan kan khuwa kan pachelo tuk nga sin mo rem changa ram lam hoin ka wak chuak ve zo ti chawania che pathang kam tur ompo ke ve jet chongen kala hual thiam me hleinem kan thian te hian rem an ti chuan an hnung zui vela ti in karon be sei chau zo kan e an ti dan dan an yang chu khur pui kama tal ni len tur an ti poin ka hnial reng hleinem a han ti chuan chhon loi chuan e khai o hetiang te hre phian ani mo trong kam bilo thiam chu ni kan lo hre lo hle mai I trong kam thiam kan lo se pui ru tuar ngar ngar mai doran mel tariu mai a han ti chuan an nui na salhom ge mai chhon loi trong kam thiam ta lo chuan a han te khin ber kher chuan an nui bom hol ke chiang hle mai chu ta denga chuan mi trong kam te a khel loka in lo man zela a han ti chuan an nui war kher mai wana chuan ve ngot che hian mo tu man a khel lok an tingai lo a bob loka an ti ni ngai a han ti chuan denga chuan nui hu chung chuan ke man ka tia lo male ti in anui ang vur fura pu chhon thanga te nu pa phei chu taplam hoi chuan an dir char mai an ni ho in kom khom me zong an lom om don hle in an ria khokata han tal ho tan an it ve hle ani ma se reilo te a sang ku ngati an honga chhona te pani chuan an ngai don hle ni ti thegin an lo ngai to kai man hial mai chhon loi chuan khaile fiam thulovin ngal ro lui kam vela khuan izuk wak thlang miang khulma khwan ngau war le kizar lampo an tol chai viavin an soita khamo an ti chuan a tha phian ang chumole chulam chu itum phot mang o ti in anin thla ta hloma tuk chuan te an bar kham nu chuan kot chua chuan an thu far loma an khotlak lamram ruam rai dup lampanin anin sir chuak ta nge a laltuk ani lem lo bok nen choma chan ve vel chuan anin pal thleng ta thuaya chu lui ngal ro lui chu lui dam nuam tak lian lu tuk lo hi lo nia a kam vela chuan sanu han bi kwal zung zungin engamolak lo thila chuan riak mai thei tur chuan ria chofai an aklom boka sang ku ta thian ho silai chuan chhon loi te pani mit chu ala kher mai ma se hanin zo dot hi thil nuam lo ani ve wange ro chuan engma an zot lem talova an vai chuan an han wak dar sang lama nu chui lama chuan sang ku nga hi an da chung nung hle a ma se an thei tok an chuat lang thewani rai fe mai an han bi ko nu chuan sang ku nga chuan helama hian ngal chang nu ka mutlat mai chui tlak ani mel viawin ka hria a han ti ta ka chuan midangin nu thar deuh hlek an bi fulem lo boka wang chuan sang ku nga churang takin an pan khom ta thoi hloma sang ku nga chuan hei alen mer hle mai ngal chang nu ka mu to chuan alalian ber mai ome a han ti chuan do khuma chuan pu chong chunga khan ngal ro lue khon nikum lam khan ngal chang lian zet mai a mu thu a soi ka heta ka sin ngal pu senan hial ome ka mu dan tak phei chuan sial tiat motin ka mu ati kha kan pasal thaten han bo zuin gel ma se an mu zui thei ta hawlova an nu ero an mu lian an tingang mai ni ngam zat an be nu poin an bi fu lei thei tlat lova an be dong ta hial mai ni khamo an ti chuan an ni ho chu an phur ta phian loma sang ku nga chuan hetiang hi chuan veng tu anei thine an tialom chu wang chuan ka mai thei ani lova kap tur chuan van nei hle angai an ti thina sin
chu wang chuan kaini po in han be se ve chin phot tai la ma se kan mu thei nge yang ti chu soi thei ani bi khau lo be se na nen han chui ve chin phot mai la a han ti ta kha chuan sang kung a chuan wana nang han chui ma sapot la a han ti chuan wana pop hur tak chuan a chui ta ngala anunga che chuan sang kung a chukalin wana chuan nu chau abi don wangin chu ngal chang chuan aron be phut thei ani wangin ani chuan malam le sir lamte belra chungin silai nen alo veng thlat ton ani thui fe chu an chui ta a chang le korte dung te a zo le thin chu tiang an be fe nu chuan denga chuan kalo chok ve tong che han ti ta kha chuan chon loi chuan alo veng ve ta thunga mol ni an chui le chuan an nu lama chuan a let le ni nan theta tlat mai an nu an boi ta noi maya chuta an han be dong deuh that thata sang kung a chuan a han bi kwal vel le a karin dan chuan luilam hi anger deuh ani hi an nu alang mu mal lo mai ani hi a han ti chuan chutiang chu an mu thiam ve hau lo mai an han bi ngel po chuan an nu ko lam chu an the thei ngang lova ma se sang kung a berin ati na lam chu an pan ta hloma thui fe mai nu po an mu tak lowa chuan denga chuan thian pa hei an nu reng kan mu lo na re ta khop mai sanghalin nu athup vengai reng amni ati chuak ta hel maya sang kung a chuan tlemin a chul ve hret to ani hi ti in alo ke sak saka keiman ma kan hruai nge o min lo veng thaula han ti chuan midang chuan an lo thlo veng hal zat boka sanu an mu thiam ve hau lo chu sang kung a ero chuan a chui zar zar thunga tlailam nitlak don sor sor a chuan ruam rai pharlai taka hian si alo khiau mai chulai chu an chui thleng ta sang kung a chuan si bulvel chu a han bi ko hnu chuan chu ngal chang chuan si chu khelawin apan thina ni melviawin a hria chulai chuan an thom po an dimin tong po an tong re thanga meu to lo an han lat chan le ri thina sang kung a chuan ngal chang kha kan chang chuak lo ni poin sadang chu kan chang chuak thovin rin om chuwang chuan a thanin buk lo zar sela a thanin thangte lo do ni se han ti chuan sang kung le chhon loi chu thangte lo do tur chuan an ti ta thunga midang zogin buk zar pain zanria an bol ngal don ani mani chanlam chu an han tinghal zung zunga reilu tuklawa chuan thangte po an vain an min kim chuan mun sang sang a chuan an do fel ta thoi boka an buk lam chu an pan vele ta ni an thian te pathum chuan eirel an lo pi der to mai ti chuan a thim chiat main an an bar ngal thoi thoya si chu hlat deuh to ma se thoman dim sam sam lama anin pe fel nu chuan an si san tu lam chu an pan ta thoya an thut na tur thawa chuan an thut thoi thoi lama hun po aliam zela zan lai ar khon hun vela chuan sang kung a chuan an sabe sei chu alo chuak don lo ni in aring ta riau mai thang te tanga chukin a thian te po chu a som khom ta hal thoya ti teu zanin chukan chang chuak don lo niang mut chol a thanga ye ati ta ka chuan an ho ta dial hloma sang kung a ro chuan riru te te chuan a thom hriat kha an ngal chang chan nge ni aring ma se rim dang lam a hriat awangin alo chuak de lo ni in a hria sadang reng po an re that plat mai atok lama chuan chhuna a chuang nge an ring tlata zan lama aron chualo wangin chu si tu chu ammo to hlein aring ani zana po chuan an vai mai chuan tui takin an mutaloma atok jing wa tria chuan sang kung chu thovin ei arel ngal thoi thoya ape fel chuan khua po aron eng tan ve chia a thian te po chu an ron tho ve da sap sap loma sang kunga erel pe diam to chu an ron mu chuan e khai iwa thoma om ve imu theina nge do khuma chuan aron tivara sang kunga ero chuan mu theite reng mai ka zun chuakin min kai tholak lo lo male mu hil thei to hek lo le ka thong hal mai lom alo ti ve mai boka
mata ka chuan tuk thuan chu an bar tanga la denga chuan voin lami eng tiangin nge kan khu sakang aron ti chok ta phong mai an thian te ho po chuan soi ngai na an van viawa sang kung ero chuan hria thiam har khop mai sanuka han chui le chiam donila kan ti ti mai mayang ti po a hlom bok sinen sadang han be sei don la in kan be sei lai he kan la be don san lem chuang lo boka ka hre thiam chia to lo tha in ti dan te han sei ve bok lo mole a han ti chuan chon loi chuan hria thiam har khop mai ke chu sang le wana hian han bi kol le ta sela ke ni ho chuan ang ma te kan dai pil chi a hlom bok sinen bu ka hian lo hak ta mai la a tha mai lo mo a han ti chuan anan soi khom nak naka tha an ti tlang ta viau mai denga chuan thian pa chhona rot na chu a tha mai lo mo kan wa sup sup chuan kan lo ti tripal kholo zo palange an ti ta kha chuan sang kunga po chuan ni e adik na chen om ve tho mai kan wa bi chiang shim shimanga kan be dong ta dewani le sadang te po kan be sei denga ani mai lom an ti ta kha chuan vana nen chon che chuak turin anin bot seya silam pan chuan anin zui chuak bele ta nak naka sibul an thlen phei chuan an han bi kola an be sei ber ngal chang nu chu a thar mu tu reng reng alom haulo sang kunga chuan lompa he alo lakal haulawa chuwang chuan chhunlama po alo kal thut theireng thang te tang khian nangin lo chang tala athange kein la deuh hleka ka han bi kol thunge ati chuan wana po chuan a that don chu khilai ni zana ka thut nanga khian ka han thunge iron nai don chuan sawa thome mo ron na yang che han ti chuan sang kunga po chon hre thiam takin abuta ngau ngawa ti chuan akal ta hala chulai vel chu a han fangkol vel china ngal changkom tum ni om tak chiang lo tak mai chu a bi zui ta hala ani anga nu sui thiam tan lo chuan atum kong ani ti po hriat dul ani lo ma se sha kunga chuan a hre thiam riawa chuwang chuan a chuilet chak ta ni a fin dan kha ngal changa po ana mai lo le in aringa ni zan po khan ron chua chu tum ngeya ma se an rim kha aron hria ni aring ta tlat mai chuwang chuan nim a rim na deuh tur chu pot khomin a han nuai soma a hanin chul ta thok thoka ti chuan a chuilet le ta zela thui fe mai a chui nu chuan khan rem lai dewa chuan lo chan mai chu thazok donin a reta a pia dewa thing sai shua kunga chuan a lon ta thoya a hna buk lai chuan tomin thut alo rem chang lau bok nen nuai lamatang chuan ngal chang fing tak poin aron mu mai chu a ring bik che lo thom nei haulo chuan a thutaran mai ti chuan sang kunga chuan rei fe mai a nga nu chuan a han ngai tu chianga ngal chang chuan aron pel nuwa chia atan chuan a kha thei chau don ani ti hria ma se poya ti talo zoka among no zonga ka hi a ho phian ni nan thria a ngong emo alu emo ani lo vek chuan among lama tanga adung zonga ka hi a ko chunga hnol chia an hodu phiana chuwang chuan a poilo hi min kalpel se nulam alo melo zokanga katan chet anuam zok nga ti in ain nem tangota arin aiden aron chuakara chachun fa khun zen zon ani ta hial mai a local to don lo niang ati rum lai chuan a beng fing tak mai chuan thom zoi em mai ma se a omna lam ron pan chu a theta lau mai ngal chang ngai chu ni aring ngal chata thom adim thiam dang tang chuan sadang zong ani hawin ring lo ani ti chuan chu thom chu alo ngai zela rei deuh lek nuwa chuan a zon chu aron thleng ta ngai mai a han mu chiang zet chu a phuteu kher mai mi soya alo hria dan le alo rin dan ai chuan alo lian dai mai a san zong po chuan sepui chu a chen zan ome a mul te chu sen tur hian a hriata a ngola chu upa ho thil soi war deuh ten them thleng chen an ti thin ngai chu ani ome a lor var vo mai bok nen
hei nge hi alo ni do ni ngal pusen chu atil ru ve ta hial mai thil dang lam a hredeu nge ni nar alen fut fut maya a hoi kol shu shu bok nen ma se sang ko tom na chu a san deu wang chuan aron mulo lau ani mel chuta thil dang lam amu tak lawa chuan phim khur em mai chuan han pen le chet chet thina sang ko tan la si lo karem chang tak chuan om ta khoilai tak ange ka tumang o tirul ru chung chuan a han tin ta wang wanga thoi deuh lek chuan a zak do chuan a ka thei ma se du thu sam che lo ne among chu han tin le a du ain a ko chung a nol thui lo deuh bok nen a chuk ka deuh tatani chu ti lai tak chuan a hoi chuak le chu aron dak deuh ta ka chuan a tu khum tak chu a ka thei ta chulai tak maya chuan a silai chu am het pok ta thor maya chumi rol che chuan ngal chang chu angek thot mai a let ta hol hol maya chulai nim te po chuan an dol zo lo nge mai din chhole tum chuan a han beng yel thina ma se atu khuma ngen bulu chuan poina satak a khoi ni nge yang ading chuak hlei thei mai bik lo a han tal tak tak mai chu pui takani thot so tum chuan a han leng tak tak maya a bek te chuan lei chu a hem ri thoi thoi mai a thisen la a chuak namin a ka tang po chuan thisen a lo chuak ngo mai bok nen ma se sangala po ngal chang lian em mai zong atwar po alo chhel nan yane rei fe mai atal nu chuan tingaina hek lo le azal ve ta riai riaya sang ko nga po chuan asilai me po nu khan a fu chiang ti a hrenghal mai renga ma se a fim phur wang le a tul thuta man le ngal mai thei turin silai mu te po alo thun fele tiam to a tho vai chuan ka kap liang tiril ru ran chuan alo tin le reng to mai zo kalo ni a ma se chung hal chang chu a tho hlei thei tak lawa chuan a kap non du ta bik lawa chutia a zal ta kha chuan muang chang chuan aum na tang chuan chuk thlain phim project chuan avapan ngai ta ngal chang lian em mai chu ama ku chal ngai chuan fam ta a han bi chiang anui ta sak mai chumi pa chuan kawalo mem ati ve sap maya chuta asilai mu chu phor chuakin a zen chawa thuna ngal chang honga chuan rapin hladau a cham ta wanga ni tu ke thang pe ma khane ngowar kalum liawe tin a han cham wang nu chuan silai chu a han met pok ta throi maya mani chau ani na anui ru ver fereng mai chutianga ro pui chu mu turawang em bokani avel thar thar reng maya tuma an om lem lo bok ne ang ho te chu a han te deuh chen reng mai chutia an boi vele lai chuan an pia deuh hlek atang chuan vana chuan lompa ti in aron auta vau wawa sang ku nga po chuan lo chang le tin rei vak lawa chuan vana po chu aron thleng ve ngal thuaya ngal chang lo tura mai a han mu chuan ameng phok rang kher mai amit mu po ahlin thei hial ome ti tur khop chuan amit mu po aron pong hial mai chuta ani po chuan a han bel chiang ve that thata a ngau te chu avar ho mei bok si nen oi hetiang renga sangal liani a om thei ti po kamit nge hian mulo se chuan oi ngai na reng ka shelo ati ve thlo ta ni sang ku nga chuan lompa ti hian lo om la ka thian te kan punangi o an ti chuan wana chuan mai thina a keima ka han kalanga ti in atlan ta hal zata revak lawa chuan denga te ho anon thleng chu an thomana ngai mai an hlim do tok chu an hmui noilam le chunglam in si hlei thei ponam hlom lo chuta le denga phoka chuak peka ngal chang chunga chuan lon kain hlado a han phua chop tak mai chu duldom ngoi chuan an nui le top mai rei fe hnuah chuan chhawna chuan kan tlem deuh chu awa han poi ve o apum nge mai hian kho chung thlen pui ka han chak tak em hetiang ngal chang lian hi kan khuang nge po mulo an la tam motang ati deuh reng mai ma se angai na om hek lo le
ui chung chuan anan chandar ta alu ero chandar lo chuan thlen ram chu an tum tlat ani rangkunga chuan engtin nge niang engtin nge kan ti ta kang hei asa po hi rep taila kan phur seng don chuang hau lova kholam kan pun thau thawanga pel si tuna hian lamkal intir ta maila a hring hian phur ho jok maila a thamai lo mo a han ti chuan midang po chuan tha an lo te vek maya khuala chu a hlat lem lo wang chuan tuna la chon hoer chau alani bok ne do khuma chuan khonge kema kan kalangi o khuala ala leilo ti in a phek chuak ta hala do khuma liam nulok chuan an chan ta hala changel na po an pu khom nem kher mai rei fe mai an be nu chuan an chan fel ta sama abul mai a chuan zanria me tur chu anan sum ta hal map mapa an rin dem lo bok nen saphur tu lo kal te poin an tem duang ti in an chum am ve de boka ni khwa athim de nu chuan zanria po an bar ve man shamani do khuma po tlan de ri rakal ani boka unaw mel haikun vela chuan khwa ain pal theng ve ta khoidang ma pe koi lo chuan pu chhon thanga te in lam chu rang takin apanding hal chata loi lu po dilem lo chuan alut ngal rok mai an ni chung kwala chu zanria bar kham no pang than katin an lo la bar mek lai lo ni an hoi phok na salom kher mai lau thong deuh tak chuan engti ziang yani ngai khongei thian te tin an lo zot wata do khumala akal ha bok nen a tong mai thailo adang ro tuk chuan tu chu a han chu ma sa a hanin tul bor bora chuti chung la chuan an lo thir that mai bok nen no pang chu ei lai po chu bar chun zama chang selek lo chuan an pi berla chuan a thleng seng fel khu siang keng hung chung chuan a lo thlek rek mong len chuta do khuma chu a han khu khur khurin kapu sangkungan ngalpu sen akap karon pundon cheu ni a han ti mai chule an zuang tho so ani ber mai pu chhon thanga chu ron thong hal thuain ngalpu sen ani ati hau maya do khuma chuan niang chumale alian rap thlak tuk sialai pona lian zokang a han ti chuan sangkunga pate po avir ngal vut mai pu chhon thanga chuan katupa nge ole kan lalpa ka han hriat tir ma saber nga ti in atara tar chuan ke artui mong khong zok zok chuan alim chhuak ta hala do khuma po chu anin lam pan tir phal to lo chuan zanria chu an bar tir hal ve boka rei vak lawa chuan an lalpa rot na chuan tlangwal somni vel chu an lo thok chhuak ta hala ole kha zong kha tun tumata na pasal tha sangkunga bung somni pariat na kan ronda theite chu anile ta e